Ita, nang bo pot mang ba yeng ba hai bro. Itaw na yeng ni hai ma le. Akhoi gi awang gi langgon mang ba gi je. Adubudi aidi karisu khangba hiba nateda. Sum moigi moongda nungai mandadana yengbigi tawbani. Itaw nang gi je pottu le phamduda phawdera. Hurali misik di hai bangam bra. Pottu gi le phamdutani yengdushi. Aduga taadaduna kanana hurali no masak maming haibiu haina kanna taksilak hai bataredana. Adugini aina lona itaw na walaisi. Hojik unabagi kay kanani. Aina khulaw yengbada loina uradoini. Mingsiendada pansong thoraklani. Langgon mapu handoribani. Mana dakina chawna katlabadi. Itaw mingondadi haidok pa yadre ko. Itaw gi dakina ay chawna pijarake. Mingsiengi kanglondudang yengbirano ita. Se itaw na lupa yang kaini se paisa lo ita. Ay loroi. Karigino. Pot mang mana yung thangna begini. Nang karigino. Dakina tawridi. Itaw. Pot tugi laipam tutang hai bigo. Huran mido. Kanano hai bidati hai biru nita. Se lupa yang kaini. Sida hap lagi ita. Adudi itaw. Ay amuk sat lagi. Oh, huran ba misak adudi mani dana. Panadum pare. Ay na siyel laytabagi waring asida thajadana imang da pop hek tharaida. Choingang adu somda yam nungaire. Oren langgon mapuna khara amuk soidana pirakani khanbada. Numidang wairam oire. Choingang makha mangolda phak ama tharaga mafi asengba setuna matau mana akhang ai saduna phamduna leire. Langgon mapudo prap lai. Choingang ai lai he khara ngaman bro. Dada kakhat piro chap chare. Mangonda phak amada phamal. Choingang gi tawriba matawda mahaki nupi do maning lomda laikre. Se yamdaba dakina si hana kachaba yai ko. Tobiginu tada. Dakina ko na tobiyo. Potudang hana phangna bo hana jakhi. Tada ngaktang tumina lebiu ko. Laikhuba tumina phamduna choingang de ying. Choingang na mamit ani usinduna machin banda kari no murum sol. Mangak adu khawang induna yamna malhalle. Phanakuina mamit pangdi. Mama mapana choingang na tawriba adu laptakna sangoi dagi. Mama mapa dasu machana pabu lai tungaba jala khandana hoi mai haide wahang pahangdi pungning da khalle. Masibu kari tawribano haidana. Numit asum tasilakle. Ikhang khangna phuk hogalaga laurai. Hai Dada leire he. Yamna nakna leire he dada. Ha langgo leire ba. Choingang onthokna nungai jareda. Ibungo ai dakina sauna kachagani ko. Yamba pel he choingang. Dada aigi tung biro. Laikhubana tung inaraga choingang na mang tharaga asum thokhiba do mama mapa do uhauram budi mamkre. Somdana khonglam mapan da leplaga choingang na mapham madu tai. Dada soi mapan si kumthabiyo. Khongna maragi ingbi ko dada. Walan ga ngang bya banati. Langona do hek thengna di bakai aingondi ingbi rakanu ko dada. Choingang na haibadumak laikhubana tawram.
ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯌꯦꯡ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯅ ꯙꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯣꯏ ꯂꯥꯏꯈꯨꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯏꯈꯨꯕꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯊꯤꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯣꯠ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ Ibungo Choingang, nang na hai ba chum le, chum thang langwan chum ba, iyama pukpen pele Choingang. ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯡꯊꯣꯡ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯆꯨꯊꯥꯡ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯆꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯊꯪꯅꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯆꯨꯝꯊꯥꯡ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯆꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯃꯔꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ Kari Hagitanda Ma imung delay, Tok Hanzeraki. Tabiri bro, Mila ye, Mapandam the Tokbiro. ꯑꯣ ꯇꯥꯗ ꯂꯩꯈꯨꯕ꯭ꯔꯥ Ibungo, nang sidi, chumbadagi chumba, chumthang langwan chumba haijari ko na yambana. As, Choingang, nayamba pele. Hayeng mak, ay na nangbo, chak soya na kaura ni Choingang. Aduga, nayamba na dakinaso, saong katkan. Hay, Choingang, nayamba chale, soy ba yada ba ni ko? ꯇꯥꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯇꯥꯗ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯗ ꯂꯥꯏꯈꯨꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯐꯤꯡ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯠ ꯃꯌꯥꯗ ꯉꯥꯔꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯏ Kadaidagino Torisina. Kanadagi Layribano. Kadayadagi layrubano nupi. Nang nathajadabado, uridana. Aikoigi mangkiba langgon dudili langgon do. Ibema, haiko, onthok na haik. Chumi, onthok na chumi. Nangi Choingang se, tathagi Choingang na tine he. Karino Haisibo. Kadaida Layrambagi. Yamna laina luna layram kraba chani da nupi. Hayeng se, Choingang du sak chara ahau bama pijadaba yadri. Aduga, dakina chu chaun kachi. Masigi ngang se, nahan makai ekhuina khangdabagi wani. Madi, yamna khangba, yamna suhaiba, adugumba mi oiramedana. Karino ni Hadi Taza Kichida. Langol Sibu, Jumbusum Zalane. Oh, Sidi, Ekoigiduni, Jumdi Sumine. Winuba, Heidi, Choingangdo, Sounding Lurabani. Mana Nahan Wairam, Aina Lay Saring Aida, Tengnabukuding, Haseiko, Paiko, Nungsiko, Haiduna Dagi, Masakto, Suming the Bani. Imai hepe manupi nang sidi. Laysabi pakang haiba sidi, madungak tanini. Nangbo hojik sumadugi, ningdon po magalay bahong latini nangbo. O nang napamdaba du dalay hodre. Hojik ti aigi oiridana. Mana nangbo amulaw ge harakidro. Mas nupi ga tiradana, nupa masama supok. Hay, nupi no gizat tiba wakal lama adung yik na tambado, madu taugan. Taubudi, Dupi Oi Bay Koisia, Buxel se, Sautoki Kalaga, Sautok ingam ngamdi. Matauduga, Kayadi Sana Jibano, Numbunung Shinia. Panglaroy Kalambalangoldo, Mani Rai Line Pangali. To. Hojik da buti tarini. Nungbunung shika shu hairi. Hay, nupi se kanade. Chak insang haung na pijasi. Matung manaw potmang semang tawrabasu, malere na hojikti. Mana yana na ba, chattaba yadaba niko. Mase, ay ko'y mi uidaba yadaba ni nupi. ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯈꯨꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯥꯏꯈꯨꯕꯒꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤ Langolo Bunupado, Masakang Labadi, Haheludana, Kanging Kreda. Haima, ay ko'y idilangon panglaga luwiridana. Madugi huran ba adubo, mapo kanglaga kari kana ni nupi. Madu kanglaga ay ko'y amunong sinaro. Ay ko'y na darkar uwalibase, langon. Huran ba dun natirana? Ado Budi Sumi, Ada, Kanana no Kanging Bagiwani. Lau Singu Matamsida, Maikoigi, Laupalaloy Kandana, Tawai na Langol, Huriba Mahakto. Aikoida,
ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯅꯥꯅꯕ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯡꯅꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯤ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤꯅꯦ ꯎꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯂꯒꯅꯅꯦ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡꯗ ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯈꯔ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯍꯥꯞꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯗꯨꯗꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯆꯔꯛꯀꯅꯤꯗꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯛꯂꯥꯛꯅꯤ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯪꯁꯤ ꯁꯤꯔꯗꯅ ꯃꯈꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡ ꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡ ꯐꯨꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯑꯩ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯏꯌꯦ ꯑꯣ ꯐꯝꯃꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯨꯝꯕꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯏꯈꯨꯕꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛ ꯀꯧꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯨꯄꯥ 50ꯅꯤ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯃꯃꯤꯡ ꯇꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯝꯇꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯜꯂꯨ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯈꯩ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯃꯤꯡ ꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯣꯏꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯒꯅ ꯑꯩꯅ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨꯗꯤ ꯀꯟꯒꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯨꯝ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯜꯂꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯐꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯣꯏ ꯇꯧꯍꯩꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯣꯜꯂꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯃꯩ ꯇꯦꯛꯂꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖ ꯑꯣꯏꯊꯛ ꯍꯧꯔꯦ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯄꯤꯕ ꯁꯦꯜꯇꯅ ꯊꯥ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯁꯦꯟꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯥꯎꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡꯅꯣ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯟꯕꯒ ꯑꯂꯨ ꯈꯔꯒ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯅꯇꯥꯎꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯅꯤꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯞꯂꯨꯔꯅꯨꯀꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯅꯥꯗ ꯇꯥꯗ ꯂꯥꯏꯈꯨꯕꯣꯏꯗꯅꯤ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯤ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦꯗꯅ ꯂꯥꯏꯈꯨꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯁꯦꯟꯁꯤ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯨ ꯐꯧ ꯈꯔ ꯋꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯨ
ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯨ ꯁꯦꯟꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯧꯀꯣ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯇꯅꯕ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯅꯤ ꯃꯪꯂꯥ ꯍꯥꯔ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯩ ꯆꯣꯏꯉꯥ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯅ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯜꯂꯒꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯍꯧꯕ ꯈꯨꯠꯂꯛꯏꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯥꯛꯂꯛꯏꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕꯒꯁꯨ ꯁꯥꯔꯛꯏꯅꯦ ꯏꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯈꯔ ꯇꯜꯂꯤ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯛꯏꯅꯦ ꯅꯁꯛ ꯊꯣꯏꯅ ꯐꯖꯕ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯒꯨꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨꯗ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯎꯏ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯐꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯁꯨ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯒꯗꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯦꯀꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎ ꯂꯩꯔꯗꯨꯕꯣ ꯀꯔꯦꯝꯅꯒꯅꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯜꯒꯤ ꯂꯩꯃꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯠꯄ ꯐꯤꯖꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯁꯦꯠꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨꯀꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯨꯕꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯏꯅꯣ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯒ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯃꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯍꯩꯅꯕ ꯃꯤꯒ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯥꯟꯖꯕ ꯁꯦꯜ ꯍꯩ ꯍꯦꯛꯄ ꯂꯨꯕꯅꯤ ꯍꯩ ꯈꯨꯟꯕ ꯂꯨꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯛ ꯀꯧꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯎꯖꯕꯤꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯖꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯂꯩꯔꯤꯗꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯔꯦ ꯉꯧꯕ ꯇꯥꯎꯕ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯎꯅꯕꯤꯅꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯊꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯤ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡꯅ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯋꯥꯇꯣꯟ ꯂꯣꯝꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯅꯥꯟꯇꯛ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯗꯨꯅ ꯁꯝꯕꯣꯡꯕꯤ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯔꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯃꯣꯖꯥ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯃꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯎꯏ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯀꯥꯎꯗꯅꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯄꯜꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯏꯈꯨꯕꯅ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡꯒꯤ ꯐꯝꯅꯕ ꯐꯤꯗꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕ ꯀꯧꯅꯥ ꯐꯛ ꯑꯃꯗ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯈꯨꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯩꯖꯕꯤꯗ ꯀꯦꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯨꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯂꯤ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯃꯊꯦꯟ ꯃꯊꯦꯟ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯐꯥꯟ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡ ꯎꯉꯛꯅꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯥꯎꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯏꯈꯨꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯍꯦ ꯇꯥꯗ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯥꯎꯅ ꯍꯥꯎꯔꯤꯕ ꯏꯇꯩꯃꯁꯦ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯄ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯥꯎꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯅꯕ ꯑꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯅꯥꯎꯕꯣ ꯅꯇꯩꯃꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯗ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯄ ꯃꯊꯦꯜꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯍꯦ ꯇꯥꯗ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯅꯍꯥꯟꯃꯈꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯄꯪꯊꯥꯗ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ 이부 이까이제 하우바 하우다바 하우이 하이나 타와이 따는 사비부도 얌 농아이자크레 이때마 따시행 하우해
nanauna pangai hajin manateko. Inauna harau saba thakpa tawdana natai mana thong thakpa hawi ka hairaba sidadi hey yengun he natai masi mai thu makalam lakliba se ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯗ ꯍꯥꯎꯇꯦ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯍꯥꯏꯅꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯎꯔꯁꯨ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ Nate. Aisiti pangai hajin manateko. Taseng hawi. Chak hinjang loina machu tai. Itai makhoide masana na machu taba oido. Akhoi tadana su haibiri. Itai mase mai thong makala mi haibatai. Nanaw na haibidi itai mase yengbada lakhami chenbi nupi ni haibi ai haijabanida. chumi lakhmi chele aduga ingsyang tappi chak insang thong thakpa su onthok na hai ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯄꯉꯥꯡꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯆꯣꯏꯉꯥꯡ ꯅꯇꯩ ꯃꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯗꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄꯗ ꯇꯥꯔꯛꯇꯅ ꯁꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ Asumna wari watai tawduna chaba thakpa loire. lao chak to abanina dakhina tawrasi inawgi laman singba ngamlaroidaban nupi sel du lupa sani dang puthoro hoy Itai ma tawbir kanu. Kaino aduk yama senpham dubo yaman kreda tada. Saksu hauna satwe sidagi henba atai leitre. waro biba yadi seina matung manaw potse hek manglabaso inawda hekta ihang pa hongjaraga thabak loina pangthok jarak nupi isang napi sing ado khaw mana punna haplaga puthoro ko Tada madu tadi tawbinuda. Nati tada. Madu tadi tawbirano. Choingang dakhina chaung na phangli. Cheng insang na pi mayam aduga choingang masadu lengam sangam dana makhong thangboi thangdaboi mayum yong na laklam. Langon huram badu ni khara tajare. Choingang in pi du cheng insang na pi mayam du ubada ngau kre. Madudagi khudai phireidagi lupa chani maso magi nupi da pi. Karino tawri imyam sidia. Nangdi hekta pekpaga chap manari. Puroi, lauroi. Panayam na haibani. Yade nupi. Nangi natai ma phazabina pu khoda hairamani. Aduda nangna nungsidana pura ibani ne. Apangbi. Ujoi thak phangbada chilau thinu ne. Natai ma ngawzabido. Dakhina oina lauge hairakani ko. Aina choinga ngangbadi ngangmani ko. Nang soiduna choinga ngangba horobro. Aigidi choingang nate. Aseng bani. Sidagidi she lakpa lambi irei leidong mande. Siendu phajana sijina siko. Hoida. Selgi darga leitrabadi pangsuda subasu kanade. Sel haisidi yamna pairubagi kanade. Senyai suba kangbuna sel da tanaduna leibani. Ok naba leiraga loiri. Ahen ba pamgumsi. Sibada pukhibasu yaroi.